Парз ламаз ма-диннехь, цхьаболчара тесбахь а доккхий, тӀаккха суннат деза ду бохуш, вайна юкъахь даьржина ду иза, и деза ду бохуш. Цунах лаьцна дуьйцу вай. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا توصل صلاة بصلاة», аьлла. Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Парз ламаз дуй, и дина хьо велча, парз ламаз дина йолу меттиг, оцу меттехьа кхин ламаз ма делахь боху. Парз ламаз дина-кх ахь, дан ма-диннехь хьалагӀаьттина, оцу меттехьа сразу кхин ламаз ма делахь боху. «حتى تتكلم», ахь цхьа къамел даллалц, «أو تخرج», или дона хьайн чу а гӀой, чохь де боху. Кхечу хьадисехь муха деана? Аьтту агӀо жима дӀатаӀа ницкъ кхочур буй шу, Делан Элчано боху. Балахь дӀа а таӀий, шаьш ламаз дина меттиг, аьтту агӀо дӀа а таӀий, я аьрру агӀо дӀа а таӀий, я жима тӀехьа а довлий, я жима хьалха а довлий, де и суннат ламаз боху. Но оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, парз ламаз динчул тӀаьхьа шайн тесбахь а даккхий, де суннат ламаз аьллий? Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Ламаз дина велахь, суннат ламаз лууш вахь, де ма боху цо иза. Вай санна къуьйсуш ца боху цо. Вай хӀун до? Вай, иштта тесбахь ца даккхахь, хьо пайхамаран суннат некъан дуьхьал ву бохуш тӀемалош ду. КхидӀа цунах. А Делан Элчано хӀун боху? ЛамазгӀар чу йогӀу, парз ламаз динчул тӀаьхьа. ЛамазгӀар чу йогӀу. Жима хьалха вала, я жима тӀехьа вала, я аьтту агӀо дӀатаӀа, я аьрру агӀо дӀатаӀа. Оцу меттехь ма де и суннат ламаз боху. Дар хьарам ду бохург дац и, ца дар дика ду бохург ду. Саиб бохуш Элчан цхьа асхьаб хилла, ладогӀалаш. Саиб бохуш волу Элчан асхьаб вуй, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху: «صليت الجمعة مع معاوية». МуӀавия бохуш волу Элчан асхьаб вуй, и цу хенахь паччахь ву. Цуьнца цхьаьна ламаз дира ша боху. «صليت الجمعة مع معاوية». МуӀавияца цхьаьна ша рузбан ламаз динчул тӀаьхьа, оцу хьалхаваьлла имамо салам ма-деллехь, ша хьалагӀаьттира, ша рузба дина йолу меттиг, оцу меттехь «صليت», ша суннат ламаз дира боху. Вопрос. Саиб вац. Мила ву? Делан Элчан асхьаб ву. Массаза ламаз дина хир ду цо Делан Элчанца цхьаьна, Ӏалайхиссалату вассалам? Массаза дина хир ду цо, алийша? Дукха дина хир дац цо. Массаза гина хир ву цунна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, парз тӀехь ламаз деш. А Саиба хӀун до? Ша парз дина ма-веллехь, сразу хьала а хӀоттий, суннат ламаз до. И мила ву, аса вуьйцуш верг? Элчан асхьаб ву. ЛадогӀа. Саибо иштта суннат ламаз дой, Саиба а цӀа воьдуш. МуӀавия вац цо олу Саибиг, юха шайн ган ма гинехь. Саиб, ахь хьалха динарг ма делахь олу. Ахь хьалха динарг ма делахь олу. ХӀун ду олу? Парз ламаз ма-диннехь, цунна тӀехьа сразу суннат дирахь, и пайхамар ца ма гина хьуна олу цо. МуӀавияс бохург ду: парз ламаз ма-диннехь, суннат ламаз дан мегар ду хьуна боху. Но вист ца хуьлуш, сразу хьала а гӀаьттина, я жима тӀехьа а таьӀна, я жима хьалха а ваьлла, я аьтту агӀор дехьа а ваьлла, я аьрру агӀор дехьа а ваьлла, я хьан уллохь волчу вист хилла, иштта де боху цо. Де ца боху даже МуӀавияс, амма тесбахь даккхий, тӀаккха хьайн суннат ламаз де. Кхетий шуна? Ткъа вай и къийса оьшу аьлла хетий шуна? Делан Элчан цхьа хьадис ду. И мичара хьаэцна цара? Къегган доцуш долу цхьа хьадис ду. Къегган дац и хьадис. Ибн Ӏаббаса боху: «إني كنت», ша вара, шена хаьара боху цо. Пайхамар ламаз чекхдаьлча хаьара шена боху. Ибн Ӏаббас жима хилла, тӀехьа могӀарехь лаьтташ хилла. Цо боху, шена хаьара, пайхамар ламаз чекхдаьлча, муха хаьара? Цара айъеш йолу йиш юй, цуьнца хаьара. Цара айъеш йолу йиш юй, цуьнца. Дехьа вара царна, цара айъеш йолу йиш юй, цуьнца. Иштта боху цо. Юха шолгӀа боху, хӀун йиш яра аьлча, такбир дора цара боху, Аллаху акбар олий, такбир дора цара боху. Оцу хьадис чу цхьаболчара хӀун боху, цара тесбахьа суннат ламаз далле хьалха доккхуш хилла боху. Ибн Ӏаббаса дийцина Аллаху акбар дарий, оцуьнгахь къовсам баьлла даже. Тесбахь ду те цара бохург? Или дуьйна Аллаху акбар ду. Имам Ахьмада боху. Цара цигахь олуш верг ламаз шайн парз ламаз чекх ма-даьллехь, цара цигахь олуш верг хӀун ду аьлча, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, и дара боху. Кхузза олура боху. ТабиӀинаш буй, цаьргара деана ду иза. Имам Ахьмада цӀе хьаьнгара хьаэцна? Элчан асхьабаш гина болу табиӀинаш буй, цаьргара хьаэцна. Парз ламаз ма-диннехь тесбахь даккхар деза ду, тӀаккха суннат деза ду бохуш мегар дац кхетий, хӀунда аьлча хьадисехь цуьнан маьӀна дуй, къеггина дац. Къеггина дац. Оцу хьадисехь Ӏеламнаха белла къовсам хилча, цхьаболчу Ӏеламнаха цигахь лууш дерг тесбахь ду аьлла хилча, цу тӀехь чӀагӀ ма ло хьо. Кхетий, хӀунда аьлча кхечара кхин маьӀна ма дина оцу хьадисан. Цхьаммо цунна кхин маьӀна дина а делахь, вукхо цунна кхин маьӀна дина а делахь, уже оцу хьадисехь долу маьӀна къеггина стопроцентно цхьаъ дац. Кхетий шуна? Иштта хӀума ду. Дала кхетам лойла вайна.